Antiseptik dan air, atau pakai hand sanitizer beralkohol saat di luar. Ya, baik, untuak dunsanak nan ka balanjo untuak pagi nan ko, nan ndak ado karajo, rancak tonton kami ko. Kami ado manyadiokan barang-barang impor, iyo, asli. Yang dibawa asli, asli. Jankan tapaknyo, talinyo asli, asli dari Singapura, ya, Mak? Ndak, dari apo? Dari Nan Singapura engko? Itu Singapura, ko apo, Mang? Amerika, Amerika. Dari Amerika, uni ko yang manjapuik langsung, ndak ado bakirim-kirim, ndak ado baapon-apon, sababnyo awak maleh kalau barang ko ndak asli yang awak jua. Awak pelanggan tu nomor satu ya, Mak, ya. Nomor satu. Iyo. Kepuasan pelanggan nomor satu. Asli, yang partamo dapek akan dapek diskon. Silakan sajo tulih namonyo, tulih alamatnyo, beko kan kami kirim. Yo, Uni Rani, 083887. Contohnyo, ya. Iyo, Uni Rani mambali yang iko, siap untuak dipak. Alah. Salanjutnyo, yang dari Singapura. Iya, Singapura. Yang dari Singapura, dari Singapura barangnyo. Tapaknyo baduri. Yo, tapak baduri. Yo, asli bagi yang rumah-rumahnyo bakaramik, yang licin-licin ndak bakatantuan gitu kan. Bisa pakai ko di ateh rumah. Karena kini nak zaman ga yang buka-buka dari, oh, masuk ke rumah ndak buka-buka lah kayu gitu, nak. Iyo, kalau urang kayu tu sepatu naiak dari rumah. Iyo, iyo. Pokoknyo ndak baduri ko. Ndak baduri. Supaya anti licin, anti licin. Iyo. Oh, tunggu dulu. Dari Ayu ndak ado yang model tadi. Indak, awak, oh, barangnyo Ayu. Cuman ciek-ciek ya. Iyo, ciek-ciek. Wak cuman ado satunyo, Kak. Cuman maaf yo, Kak. Awak cuman mambaok satu model untuk satu pengiriman. Jadi, ko lah punyo si Rani tadi, alah ka kito pak lai. Tingga yang dari Singapura lai. Untuk Uni, mungkin Uni bisa bapindah salero Uni ka yang iko. Tu sia tu? Ah, sia tanyo tu. Riko. Tapak abah kok rancak aja nyo. Oh, iyo. Iyo. Iyo, karano barang kito barang ekspor, udah, indak ado yang KW-KW doh, awak manjapuik langsung ka lokasi tanpa ado pengiriman-pengiriman. Karano wak ndak nio yang KW-KW untuk pelanggan awak doh. Iyo. Karano pelanggan nomor satu. Pelanggan nomor satu. Iyo. Oke, jadi Uni, jadi, oke, duo kali dipak, jan sampai beko terjadi hal yang kaduo kali yang talambek indak dapek barang. Iyo. Kito bapindah ka barang yang katigo. Jan mau bacakak lo, miti-miti lo kena, ah. Iyo, iyo. Pak, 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 pak. Pak. Iko lah. Iko, ha. Iko yang kawan tadi. Ah, iko lah. Iko lah. Oh, maklum kami ko, kami ko kalau manggaleh ko selalu ceria, selalu ketawa karena baa ka baa yang kami rayu tu adalah maambiak pitih mangaruik saku urang yang ado. Iyo. Ya, untuk pada ku, Aku barang Malaysia aku mah. Dari Ko Malaysia kan bamato ko, ha. Iyo. Dari Malaysia. Iyo. Baa kok galak kami, karano kato Uda Dono, kalau urang yang manggalehnyo sajo yang dibali, baa ande mande Uda. Ndak bisa kami dipak dada, kami kirim, kirim, ayo. Kalau kami ko Uda bali, Uda ndak mungkin doh, Uda. Kami lah ado nan punyo, Uda, yo. Terima kasih, Uda. Ya, untuk berikutnya beko kito lah baliak dengan barang-barang yang lain ya, Mak, ya. Iko karet asli. Asli karetnyo. Yo. Bisa dipalikuak-palikuak nah, model ko. Iyo. Untuk manampa urang juga bisa ya, ha. Ha, bisa. Iyo. Ha. Untuk para pelakor bisa dilapuak jiko. Ha, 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 ha.